uroe nyoe di Aceh yang membuat geutanyoe terjadi perpecahan, terjadi bukon krisis dimensi. Krisis dimensi nyoe, geutanyoe krisis kepercayaan, krisis ideologi Aceh Merdeka, dan krisis geutanyoe nyoe kesatuan dan persatuan. Maka oleh lôn lhèe boh cara lôn jalankan sebagai tanggung jawab darah, sebagai ureuëng nyang darah indatu, kon darah lamiet, darah indatu. Lhèe boh, nyang saboh dari 2008 lôn bangun hubungan ilèe. Lôn keumbali lôn bangun hubungan ngon darah-darah indatu, ngon darah-darah nyang han tem jeuet keu bansa lamiet. Nyan ka tabangun hubungan treb that-that ka, sampoe uroe nyoe ka meurumpok ngon droeneuh, ngon cucoe indatu dan seterusnya. Nyan ka meurumpok, nyan indikasi, nyan bukti lôn bangun hubungan. Hana pre-pre lôn tamong bak TikTok, bak YouTube, bak Facebook. Nyang keudua, watèe ka meurumpok ngon darah-darah indatu, lôn peutamong keumbali peumahaman ideologi Aceh Merdeka. Toh nyang geukheun ideologi Aceh Merdeka, sesuai deungon sumpah dan baiat nyang ka geupeugot di wali Teungku Hasan di Tiro. Nyan dasar-dasar Aceh Merdeka. Ketika nyan ka ék dipahami, maka timbullah kesadaran-kesadaran bansa Aceh untuk kembali bak perjuangan Aceh Merdeka. Baru langkah nyang keulhèe, beuna segera tindakan. Beuna tindakan, beuna buet masing-masing nyang punya kemampuan, nyang na mampu beudé, peukong deungon keukuatan beudé. Nyang mampu keukuatan masyarakat untuk peubeudôh seumangat bansa Aceh, maju lewat nyan laju. Ha, jadi teuntèe na dua boh cara. Nyang saboh cara bentuk sistem negara lagèe wali nyang ka bentuk. Na wali negara, na presiden negara, na PM negara, na Menhan negara, na panglima negara. Jadi uroe nyoe gara-gara MoU Helsinki nyan mandum reuli, hana lé. Nyang na panglima awai ka jeuet keu ureuëng peukong peunjajah di Aceh. Panglima-panglima awai uroe nyoe ka dimeuseunang-seunang ngon jabatan nyang hana lé sesuai deungon sumpah. Arti jih awaknyan ka dilanggar sumpah. Jadi uroe nyoe meunyoe peureulèe ureuëng na dalam perjuangan sistem negara, ya harus tapreh terbentuk sistem negara. Sedangkan lôn sebagai darah pejuang, peue nyang jeuet lôn peulaku, maka lôn peulakulah lhèe cara bunoe. Jadi mudah-mudahan lagèe nyan pengantar lôn, syedara-syedara lôn, nyang sangat penting uroe nyoe pilihan. Meunyoe peugah Aceh Merdeka, berarti sipak u laôt raya di MoU Helsinki dan turunan-turunan jih dan nyang meudukung-dukung MoU Helsinki. Nyan nyang sangat penting. Meunyoe hana peugah lé ideologi Aceh Merdeka, berarti dukung seubalik jih. Seubalik jih, meunyoe hana peugah lé dukung Aceh Merdeka, berarti dukunglah MoU Helsinki dan turunan-turunan. Nyan tinggai pilihan nyan mantong nyang jeuet lôn sampaikan bak droeneuh Teungku, lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Hebat that Teungku Syaki lôn peugah haba. Oh, Teungku Klinik lom, bak soe lom neujok watèe nyoe? Nyak tameukalam. Peue bak PP Aceh, peue bak Teungku Adi, peue bak cucoe indatu, peue bak lôn. Bak droeneuh Teungku Agam jilèe. Oh, jroh göt. Meunoe Teungku Syaki. Geutanyoe uroe nyoe berarti kon ka lheueh lôn peugah beuklam seulapeh peukara nyan. Meunyoe peukara meunyangkot ngon Aceh Merdeka nyan takeubah, kon lagèe nyan lôn peugah. Jadi uroe nyoe droeneuh berarti lagèe tujuan keuheundak ikeue that-that. Gadoh-gadoh neupeugah-peugah berarti peukara nyoe peungkhianat, jéh peungkhianat, nyoe hana beutôi, jéh hana beutôi. Toh cit nyang beutôi, hana tateu'oh cok keusimpulan, kareuna droeneuh gadoh neupeugah that-that sabe, that-that sabe, that-that sabe neupeugah. Ka lheueh lôn peugah, meunyoe peukara Aceh Merdeka tapeugah, meunyoe nyan ka hana beutôi, tapeubuet laju jinoe, tapeubeutôi. Bèk tapeugah-peugah nyoe lé, bèk tapeugah jéh nyoe. Kareuna lam nanggroe nyoe lhèe boh ranah nyang payah tahadapi. Ranah beutôi-beutôi bansa Aceh nyang darah Aceh, ranah berarti nyang darah meulawok-lawok, ranah uroe nyoe le that lam nanggroe. Ureuëng na nyang keureuja keupada RI. Jadi bék tapeugah-peugah lé tanyoe bah meunan keudeh, tapeubuet jih tanyoe. Droeneuh sabe-sabe berarti induk cerita Aceh Merdeka. Tapi hana lop kon peukara Aceh Merdeka. Nyang na neulop nyoe hana beutôi, jéh hana beutôi. Tapi droeneuh siang takali-kali hana beutôi cit. Droeneuh pih mantong neumumat jaroe ngon awak NKRI, mantong neumeusandeng bahu ngon Muldoko, mantong nan pernah neuduek keu tim ses Jokowi. Jadi toh nyang tamat haba droeneuh. Pun nyoe ni peugah peukara politik ngon awak nyoe, politik Aceh Merdeka cit ka jameun hana jiteurimong politik nyan. Jadi peue politik nyang harôh neubahas bak awaknyan? Maka jih uroe nyoe, meunyoe droeneuh neupeubeutôi lé gob, droeneuh harôh neupeubeutôi droeneuh ilée. Meunyoe droeneuh ingin neupeugah lé gob beugét, droeneuh harôh neupeugét droeneuh ilée. Nyoe neueu kon lé keu ranah Aceh Merdeka tapeugah, payah tapeugah ilée peubeutôi droeneuh ilée. Sabe kupeugah bak droeneuh bék neupeugah lé keu ureuëng nyan, ureuëng nyan cit ka deuh takalon. Kamoe lam nanggroe cit ka deuh meukalon ureuëng nyan, putra geupeubuet, kiban geupeulaku. Uroe nyoe nyang tujuan neuneuk peugah, tapeubuet lé geutanyoe aju. Keupeue droeneuh sisaát neuék rum nyoe gadôh neupeugah neuklaim nyan hana beutôi, jéh hana beutôi. Nyoe salah, jéh salah. Jadi peue nyan droeneuh tujuan utama nyang harôh neuba, seuhingga barô troh bak tujuan Aceh Merdeka? Hana geupeugah lé wali lagée nyan. Bék salah jieb ubat droeneuh Teungku Syaki. Meunyoe koyok, bék neujieb neuboh. Nyang meunan Teungku Syaki. Lôn hana seutuju peugah-peugah nyoe jéh, nyoe jéh, nyoe jéh. Ka lheueh lôn peugah ka beuklam hari. Ci tapeubuet tanyoe beutôi ureuëng. Tuan Agam. Jroh. Göt. Inoe talakée tanggapan ilée ju, geutanggapi langsung ju lé Syeki teuntang peunyataan Teungku Citra Ulfia. Kiban Teungku Syeki? Tamong. Hai lôn ka lheueh lôn peugah, hai lôn nyang jeuet lôn sebagai tanggong jaweueb dara. Heboh ka lheueh lôn peugah. Lôn, lôn bi penerangan. Ureuëng nyang ka teupeue, alhamdulillah. Lheueh nyan, lôn sambung hubungan. Lôn keu sambung hubungan mantong tugaih lôn. Nyang keudua, lôn peutamong lom ideologi Aceh Merdeka. Nyang ka muphom, tapeuingat. Nyang gohlom muphom, tapeuulang. Toh nyang geukheun ideologi Aceh Merdeka. Hareuem seumah merah putih. Hareuem cok jabatan bak RI. Hareuem peukong huköm RI. Nyan kheun ideologi Aceh Merdeka. Jadi lôn peugah nyan peureute Panglima Pramuka nyang ka iseumah merah putih. Nyan kon lé Panglima GAM payah gantoe laén. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka tamong lam partai politik nyan peukong huköm Indonesia kheun. Tapi di lôn hana lôn peugah mandum ureuëng nyan peungkhianat. Tapi nyang lôn kheun adalah ureuëng nyang beutanggong jaweueb teuhadab ideologi Aceh Merdeka uroe nyoe ka ipeutamong lam RI, nyan nyang lôn tanggong jaweueb. Hana lôn peuluwa, hana lôn mita musoh. Nyang tapeugah keu ureuëng nyang peukong, nyang berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Nyang keulhée peubuet. Ilôn ka kupeubuet lagée jeuet droe lôn. Ka lheueh kuserukan, ka lheueh kubangun, ka lheueh kupeugét geurakan. Nyan cara lôn. Meunyoe ureuëng droe teuntra, peubuet teuntra. Ka hana salah lôn peugah, peubuet. Padahai na bak lôn peubuet. Jadi nyoe nyang peureulée. Bacut teuk, Teungku Klinik. Bacut teuk, lôn sambung meu teuk. Nyak geupahami. Sambung-sambung meunan, Teungku, meunyoe ka lheueh lôn peugah haba, teuk sambung droe. Droe sabe-sabe lagée nyan cara peugah haba. Ha, karena lôn peugah pilihan jih. Pilihan, droe tinggai piléh, peue peureulée beugerak. Lôn beugerak laju, bék neukheun-kheun keu awaknyan. Nyoe pun hana. Meunoe bacut Syaki. Berarti meunyoe taneuk tinggai, berarti peukara nyan, berarti geutanyoe meunyoe taneuk cok peukara Aceh Merdeka, berarti ngon musoh han geubi meusandeng bahu ka nyoe. Berarti meunyoe taneuk cok peukara Aceh Merdeka, ngon musoh han geubi meusandeng bahu. Harôh geuilawan. Teuma droeneuh na meusandeng bahu ngon musoh? Peubuet neuneuk meusandeng bahu ngon musoh? Meunyoe memang droeneuh peugah ranah Aceh Merdeka? Bék sakét droeneuh Syaki. Nyang nyoe-nyoe neupeugah mantong, bék neujak peulop ureuëng laén token bulut nan. Mumang droeneuh neupeugah haba. Droeneuh neupeugah Aceh Merdeka, tapi neumeulapék lé bak NKRI. Teungku Agam gét nyan lé, kasih nyan lé Teungku Agam. Talakée peundapat bak Cut Indatu, Cuco Indatu. Kiban na. Sambung Cuco Indatu. Cuco Indatu. Bak Teungku Adi, ya, Teungku Adi. Sambung Teungku Adi. Gét, terima kasih. Meunyoe menurut lôn, pernyataan ayo. Ka, na deuh su lôn keunan? Deuh, deuh, deuh. Nah, meunurot lôn uroe nyoe, meunyoe untuk tapeugah peukara Aceh Merdeka, payah tatutôh lé toh musoh. Payah tatutôh toh lawan. Ureuëng nyang peukong-peukong Indonesia nyoe geukheun nyan geukheun lawan. Jadi adak barangkasoe. Hana meucéh uroe nyoe harus jih beudarah Aceh, hana meucéh jih harus beudarah Jawa atau darah Pulang Pulit. Meunyoe teuh nama nyang peukong Indonesia nyoe, otomatis ureuëng nyang hana seunang keupada peujuangan Aceh Merdeka. Jadi nyan adalah lawan teuh tanyoe. Jadi meunyoe peukara nyan hana tajeuet peugah haba uroe nyoe nyang peukong Indonesia hana tapeugah musoh, bék tapeugah teuntang Aceh Merdeka. Jadi meunyoe meunurot lôn uroe nyoe, nyang namanya peukong Indonesia Jawa uroe nyoe baik di bideueng peue mantong, meunyoe memang gobnyan ureuëng Aceh, ya otomatis berarti gobnyan ureuëng nyang ka khianat keupada peujuangan. Uroe jih di saat geutanyoe geupakat muprang, geupakat uroe nyoe pulan pulen macam dum tu keupeue. Teutapi uroe nyoe di gobnyan ka geupeukong Indonesia Jawa nyan keumbali nyan putra geukheun. Oke, takheun ju ka sama-sama uroe nyan tateurimong. Ka sama-sama uroe nyan ka tatueng damé. Tapi ketika uroe nyoe geutanyoe ka sadar bahwa nyan keuh harus jih tatinggalkan. Droe lôn lagèe nyan sagai. Droe, droe tadi. Terima kasih. Ha, lanjut. Jeuet, jeuet, ka habéh. Inoe talakèe tanggapan bak Teungku PP Aceh. Kiban Teungku PP Aceh? Jroh Yang Mulia, terima kasih. Ilôn meunyoe bak Syeki, meunyoe masalah nyan, nyang ka u likot ka sering debat nah. Jadi meunyoe tatanyong lom jinoe ata sot-sot. Tapi jinoe na buet barô nyang teungoh geupeubuet lé Syeki nyan nyang gohlom pernah lôn tanyong kan. Jroh, jroh. Nyoe Syeki lôn eu gobnyan leubeh keupada aksi-aksi gobnyan. Nah. Dan padum boh aksi ka geupeugöt, jitakheun, cuma ujong kan. Ya. Nyoe aksi nyang geumat lé Syeki jinoe, seubeuna jih nilai-nilai aksi nyan rayeuk that-that nyan. Tapi nyang masalah jih jinoe nyang mat Syeki. Ha, nyang pimpin aksi nyan Syeki. Jeuet neupeujeulaih aju mangat jeulaih bagi geutanyoe Teungku PP Aceh. Aksi tanggai 26, beutôi? Ya, beutôi, beutôi. Aksi 26. Ha, jadi mangat marah pembahasan ju. Ya. Ya. Jadi dalam aksi nyoe, Syeki leubeh keupada lagèe ureueng peugöt dakwah lam gampông, cok moto, wét-wét, peugöt pengumuman. Geupike lagèe nyan seumudah nyan untuk geuarahkan ureueng keudeh u Banda Aceh. Hana seumudah nyan Syeki. Mungken meunyoe dakwah, di saat ureueng gampông geujak gak rawon, gak peugah pengumuman ngon moto nyan, ureueng masyarakat nyoe ka paham, berarti dakwah Teungku Pulan dan teuk malam geujak, berarti azas manfaat jih ka geuteupeue. Nyang sehingga geujak, ha, berarti na ileumèe nan, dakwah jih na lucu, macam-macam tu pandangan ureueng kan. Ha, tapi meunyoe persoalan bangsa nyoe taarahkan ureueng keudeh u Banda Aceh, nyoe hana sesimpel nyan Syeki. Ha, ta harus neukaji lé, soe nyang akan jak, padum target masa nyang akan neuarahkan. Meuseu neuarahkan masa, neutargetkan masa u Banda Aceh 10 ribèe. Étna ka neukoordinasi di lapangan ureueng nyang ka akan jak. Nyan, padum droe ka rakyat Aceh nyang ka neuedukasi teuntang keubangsaan Aceh, sehingga bangsa Aceh nyoe nyang target neuarahkan u Banda Aceh nyoe akan dijak. Étna ka paham ileumèe awaknyan untuk ijak. Ya, nyoe harus na Syeki. Ya. Karena peue? Nyoe buet brat nyoe. Karena peue? Nyang nilai-nilai nyang neuangkat bak acara 26 nyoe, nyan neuneuk cok saboh dokumentasi, neuneuk kirém keudeh u PBB, u Uni Eropa. Man apabila hana kajian nyang leubeh lanjut di lapangan atau persiapan nyang leubeh matang, nyan lagèe-lagèe awai keujadian jih. Hék ureueng jak 11 droe atau 25 droe di Banda Aceh, nyan man kon kobong acara. Ya. Jadi, meunyoe keadaan bangsa inoe leubeh pada edukasi lé, Syeki. Neu-eu keukuatan lé. Nyoe apalagi 26 Maret nyoe, rhot bak peuet puasa. Ya. Ya. Neupeusingkat bacut Teungku PP Aceh. Neupeusingkat ya, ya, bak peuet puasa nyan. Bak peuet uroe puasa. Peue aksi neupeugöt lam buleuen puasa ideh. Nah, soe keuneuk jak? Nah, lôn rasa nyoe buet-buet lagèe nyoe droeneuh leubeh keupada aksi, peunteng na aksi. Mungken na, deungon na aksi, na cayée péng droeneuh. Nyan peureulèe neujelaskan Syeki, peue maksud dan tujuan, peue hanya seubatas aksi jak cayée péng atau memang beutôi-beutôi neuneuk peusadar bansa nyoe supaya ithèe droe, ituri droe. Meunan Syeki. Jroh, teurimong geunaséh Teungku BP Aceh. Jinoe sigoe teuk talakèe bak cucoe indatu, kana sayoh na jih. Ka meusambong. Meukopi cucoe indatu? Göt, hana kuteupeue peugah lé pih neugara ju. Ka abéh bahan ilèe untuk sementara kan. Taistirahat-istirahat lé teuk meudua jeuem baru na bahan lom göt lumpoe kan. Bak Syeki ju keudeh geuyue bak presiden nanggroe geuyue kadang dua uroe teuk jeuet keu presiden nanggroe kan. Ya, meunan kan? Berarti, atau peugah lé nyoe, bak Syeki ju keunan bak polem, bak polem pang ap. Jeuet, sigohlom geubi tanggapan lé Teungku Syeki, jinoe talakèe bak Mister President TikTok. Tamong, Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe bèk lôn meukalam ilèe, bah geujaweueb Teungku Syeki lé ata PP Aceh tanyong sayoe. Jadi nak meuho, bah geujaweueb gobnyan ilèe. Bèk-bèk jiôh that teuk baru jaweueb. Jroh, jroh. Terima kasih, Presiden. Jeuet, watèe ngon teumpat, silakan Teungku Syeki. Jroh, lôn apresiasi lé keu Teungku Klinik Janda nyang göt nyan, sebagai moderator nyang forum, marah dan tepat cara. Nyan luar biasa. Göt. Phon lôn kheun bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Jadi nyan kan teuoh makna daripada asai ka tabaca nyan, nyan berarti geutanyoe até tapeugah lillahi ta'ala. Nyang brôk akan woe keu brôk, nyang göt akan woe göt, dan nyang göt akan meunang. Kemudian, lôn ka lheueh lôn peugah bunoe, dari pengantar. Lôn bangun hubungan deungon mandum darah peujuang. Aceh nyoe kon ata lôn. Nyoe kon geurakan lôn. Nyoe geurakan bansa Aceh. Lôn ka lôn bangun hubungan, meuthon-thon ka lôn bangun hubungan deungon bansa Aceh, baik luwa maupun dalam. Nyang kemudian keudua, lôn peugah bunoe edukasi kheun bahasa nyan, bi pendidikan lagi. Lôn ka lôn bi pendidikan, nyoe lôn tamong lam grup nyoe lôn bi pendidikan, lôn bi keusadaran, lôn bi beuhadir lom cara seumiki merdeka. Nyoe tiep uroe tuan, maka watèe tamong lôn peugah, lôn hana lôn peugah haba laén. Dua boh pilihan. Peugah haba merdeka, tinggalkan M Lurul Singki. Peugah haba M Lurul Singki, tinggalkan merdeka. Nyan lôn peugah. Maka tinggai inoe darah-darah peujuang nyoe, pasti pilihan pada merdeka. Ha, maka jih oleh dari sebab nyan, langkah nyang keulhèe, peugöt aksi. Beuna aksi, lôn peugah dua boh cara peugöt aksi. Nyang saboh berdasarkan sistem negara. Bunoe na neudeungoe Teungku Klinik kan? Enteuk neujaweueb. Nah, nah. Lôn peugah peugöt dalam bentuk sistem negara. Na wali negara, na presiden negara, na troh turunan-turunan jih gantoe beutuh lagèe sot. Arti jih apapun singoh ka na peurintah dari presiden negara, ka na peurintah dari PM negara, ka na peurintah dari panglima negara. Karena panglima negara inoe hana lé, ka jeuet keu panglima pramuka. Ka meunan lôn peugah nyan real. Kon peugah-peugah haba. Syeki, Syeki, lakèe ma, lakèe ma. Syeki, Syeki, lakèe ma. Tanggapan nyang neubi sesuai dengan pertanyaan dari Teungku PP Aceh tanyoe. Bèk meuulang maksud. Agak, nyan keuh, artinya, nyan jawaban, jawaban. Dia nyan, lôn ka lôn peugah, dia nyan peugah, peugah aksi. Ma aksi nyoe lôn peugah keusadaran. Ya, lanjut. Kan kali lôn jaweueb saji, keusadaran bansa Aceh. Meunyoe sadar bansa Aceh, bergerak bèk seungab. Beuteupeue bahwa bansa Aceh uroe nyoe hana geuteurimong lé M Lurul Singki, hana geuteurimong lé peukong huköm RI di Aceh. Maka tageraklah keukuatan rakyat untuk iteupeue lé donya. Iteupeue donya, meunyoe taseungab lagèe nyoe, donya hana jibantu lé tanyoe. Karena kira tanyoe ka aman, ka damai lam NKRI. Maka tapeugötlah gerakan aksi-aksi kheun. Ha, dan na peurintah negara. Ha, ka meunan lôn peugah, masalah dipeugah, peue peugöt aksi mita péng nyan kon fitnah lôn peugah. Meunyoe hana geuteupeue data ngon leungkap, kon bèk kapeugah nyan. Ilôn lôn peuhabéh péng droe, lôn peuhabéh teunaga droe untuk lôn gerakkan sebagai tanggong jaweueb darah. Ha, jadi tinggai inoe keusadaran. Oh, miseujih hana ureueng jak, nyan bèk neupeusalah lôn, berarti hana keusadaran. Ha, lôn ka lôn peugöt deungon tim, deungon peunggerakan-peunggerakan, semoga nyoe beuteulaksanakan peunggerakan. Hana teugerak, teuntèe na faktor. Na dua boh faktor. Faktor memang ka teumakot deungon hana-hana meu'oh peugah ngon peungkhianat, bèk meuganggu peungkhianat. Nyang saboh teuk faktor keumiskinan. Karena geutanyoe memang teungoh hana péng, dipeuhabéh péng. Karena udeb dalam penjajahan dan pengkhianatan. Nyoe dua boh persoalan nyoe tinggai tapeubeurani teuk tinggai. Meunyoe péng gampang singoh. Meunyoe ureuëng ka beurani karena keikhlasan, karena keterpanggilan, maka muprang siap lom. Jadi singoh kon lôn nyang muprang, bék na pakat lôn muprang. Ha, teuntée na bideueng-bideueng nyang muprang. Lôn bideueng penerangan, penjelasan. Jadi meunan Teungku Klinik Janda. Maka watée geutudoh lôn akan cair péng, lôn ka lôn kheun bunoe wakul ja. Lôn lé nyang peubuet lillahi ta'ala. Jadi teutap gobnyan geupeugah meunan, nyan teuseurah ureuëng nyan. Göt, lanjut. Jroh, jroh. Mengenai dengan PAS dengan buleuen Ramadan, kiban tanggapan Syeki? Buleuen Ramadan geutanyoe kan berbuat baik, ya. Jadi meunyoe talawan penjajah dan pengkhianat nyan termasuk berbuat baik cit. Jadi tanyoe nyoe memperjuangkan, peukheun, saboh perjuangan yang kembali bak ideologi Aceh Merdeka berdasarkan Al-Quran dan Hadis. Jadi melawan kemungkaran. Jadi hana istilah buleuen puasa atau hana buleuen puasa. Yang penting dalam buleuen nyan geutanyoe tetap tajalankan ibadah puasa. Di samping nyan geutanyoe akan tapeubuet melawan syaitan-syaitan nyan. Nyan na di dalam ayat nyan. Melawan syaitan-syaitan yang melawan kepada perang fisabilillah, yang lawan dari yang kebaikan. Nah, meunan Teungku nyang jeuet tapeugah nyan mandum kesadaran dan keikhlasan. Maka peureulée lhée boh keureuja, hubungan, edukasi, dan aksi. Meunan Teungku Klinik. Jroh, jroh. Nyang tujuan taneuk peusapat uroe nyoe kon ban sigom Aceh, Teungku Syeki. Deungon PAS deungon buleuen suci Ramadan nyan, peu kheueh han meuganggu deungon ibadat-ibadat ureuëng-ureuëng nyang keuneuk ikot nyoe? Karena kan jarak nyang ditempuh Aceh nyoe kon saboh kabupaten. Ya kan? Meunyoe memang kadang meuhase ataupun ngon neugrak droeneuh memang meugrak ureuëng ban sigom Aceh, PAS buleuen Ramadan. Ya kan? Hana akan meuganggu nyan deungon ibadat-ibadat ureuëng nyang jak nyoe. Kiban Mak Syeki? Nyoe kan berbicara dengan seluruh Aceh. Perang fisabilillah, fisabilillah walaupun di dalam kekuatan kita berpuasa, mungkin lebih jroh. Kita berpuasa dengan kita ibadah lom dengan talawan pengkhianat-pengkhianat yang peukong penjajah nyan dan tausi penjajah kan, usi nyan kan dengan segala cara. Jadi, arti jih lôn kira insya Allah nyan hana mengganggu. Karena geutanyoe meunyoe kong akidah, meunyoe kong iman, hana mengganggu nyan. Nyan walaupun hana gerakan nyan pun, bisa saja ureuëng nyan hana geupuasa nyan, tergantung bak ureuëng nyan masing-masing kan. Nah, göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Syeki. Inoe talakée bak Ketua Peusinar Buta. Tamong Ketua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia, yang lôn hormati. Na su lôn keunan? Nyan baru na, bunoe hana. Na su, na jelas su? Jelas, jelas. Ilôn na peue mau kutanyong bak Syeki bacut lagée nyoe. Kan kata-kata Syeki lôn pantau-pantau selalu untuk menggulingkan Malik Mahmud dan Muzakir Manaf. Nyoe lagée nyan. Tapi kalau sifeuet lôn, kalau daripada revolusi rakyat, kalau memang Syeki beutôi dalam perjuangan, kalau beutôi-beutôi ikhlas peubuet perjuangan, bak ujoe grak referendum baju ron ulée. Nyang ramé ureuëng ikot, bék revolusi rakyat. Tapi nyoe nyan ron peubuet untuk menggulingkan Malik Mahmud dan Muzakir Manaf. Nyan lheueh taguling nyan soe keunan toe, droe keunan toe, kiban? Ujoe neujaweueb lé, nyoe hana, coba grak referendum maju. Soe ulée, peue droe ulée? Lagée nyan, lagée nyan. Nyoe keumeuntoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mister President, kiban? Babah geujaweueb Teungku Syeki. Atai teumanyong saat nyoe, bék jiôh-jiôh that. Bah geujaweueb langsong aju. Kiban bék jiôh that dong, ka dua goe putaran bék jiôh that. Kiban na tanggapan? Tanggapan lôn saban cit. Bah lôn deungoe lé peue geupeugah, eunteuk bah kupeugah lôn. Karena lôn ka kayém lôn meukalam ngon Teungku Syeki. Jadi bah geujaweueb ata Ketua Peusinar Buta teumanyong ilée. Meunan mantong. Teungku Pepe, sigohlom geujaweueb lé Teungku Syeki, na tanggapan? Jroh, terima kasih. Mangkeu lôn mantong sambungan tabunoe kan. Ya. Tanggapi Syeki geupeugah gobnyan ka geugrak buet nyoe ka bertahun-tahun ka edukasi bansa Aceh. Tapi fakta jih padum goe geupeugah aksi, 25 droe, 11 droe. Ya, Nyoe seubeuna jih harus jeuet keu peungalaman, Syeki. Bèk neuangkat nama besar Aceh keudeh u Uni Eropa, tapi di sisi laén neupeumalèe. Nyoe nyang masalah jih. Kon kamoe hana dukung, tapi edukasi beubeutôi-beutôi lé, terkoordinir. Ya, meuseu neuneuk grak bansa Aceh, berarti mewakili dari berbagai elemen masyarakat, tokoh-tokoh, cendekiawan, mahasiswa, étna ka neujalin hubungan. Kiban ka paham awaknyan teuntang nanggroe Aceh nyoe. Nah, nyoe kon buet nanggroe nyoe, kon buet jak mayang-mayang, jak demo masalah Satpol PP. Nah, meu 11 droe, 25 droe na hu ureueng keudeh nyan masalah Satpol PP jeuet. Nyoe persoalan nanggroe nyang akan neupeudeuh bak donya. Ya, jadi harus neungieng beujauh leubeh dalam ilèe. Kiban nyoe nyang neugrak buet nyoe. Peue beutôi-beutôi meugrak, harus neuteupeue ilèe sigohlom neuarahkan masa padum droe ka ureueng nyang memang ka paham, nyang ka 100% jih ijak. Nyan. Lam arti kata di likot bak nyan na edukasi, na pemahaman. Nyan, tokoh-tokoh nyoe ka lheueh neudekati. Nah, dari kalangan mahasiswa padum jak. Nah, dari cendekiawan kiban ka pengaruh-pengaruh ureueng nyan. Bèk cuman tadekati saboh-saboh KK, saboh-saboh KK meunan. Nyan kan jai teuh. Jroh, Teungku PP, neusingkat bacut. Jroh, jroh. Nyan na mantong. Jeuet, teurimong gaséh, Teungku PP. Sigohlom talakèe bak Teungku Armet, talakèe tanggapan laju bak Teungku Syeki mengenai Ketua Pessina Buta ngon pernyataan PP Aceh. Meusigoe laju Teungku Syeki. Tamong Teungku Syeki. Jroh, luar biasa kepada Ketua Pessina dan kepada Teungku PP Aceh. Hai nyang gobnyan peugah-peugah nyan hana salah. Jinoe, nyang lôn peugah hai geutanggapi lom. Lôn sabe lôn peugah nyoe kon buet Teungku Syeki. Meunyoe peureulèe beuramé that-that, beudôh mandum bansa Aceh, peugrak buet nyoe. Keunan tapeugah peugrak saban-saban. Lôn tugaih jih, lôn himbau, lôn bangun hubungan, lôn bi edukasi, lôn peuleumah aksi. Ha, nyan ka lôn peubuet. Baik di Bireuen, di Pidie, di Banda Aceh. Ha, nyan nyata ka lheueh tapeubuet, masalah ureueng hana hadir, nyan kon urusan lé bak lôn. Jadi urusan bak keusadaran. Ha, dan geutanyoe hana pre-pre tahimbau dan taedukasi nyan. Jadi kemudian nyan ata Teungku PP sampaikan. Kemudian ata keu Teungku Pessina lôn sampai ka tuwoe lôn. Peue geupeugah nyoe tuwoe lôn. Jeuet neuulang bacut mantong keusimpulan Teungku Ketua Pessina. Syeki, pertanyaan lôn lagèe nyoe. Kan bahasa Syeki selalu untuk rencana menyalahkan Malik Mahmud dan Jakir Manaf untuk menggulingkan orang. Ka teuingat, ka teuingat. Boleh, boleh, boleh. Salah sangka, ka. Mengapa lheueh taguleng beliau dua nyan soe geunantoe saboh? Yang kedua, bèk revolusi rakyat, harus cok ketegasan Syeki, harus peue, referendum. Soe-soe ulèe jih lagèe jipeubuet lagèe awak sira awai. Nyan barô beutôi meunyoe droen ureueng peujuangan, ureueng meunyambong, bèk na lé bidang lé di ateueh droen. Jroh, Ketua. Ulôn kuteupeu mandum, bèk. Jroh, jroh, Ketua. Kamoe. Jeuet, lanjut, Teungku Syeki. Nyan ka lôn teupeue. Phon pakon han neupeugöt referendum laju, bèk neupeugöt revolusi. Nyan keuh peureulèe edukasi, peureulèe pendidikan. Betul, betul. Nyang geukheun revolusi nyan adalah peunggerakan bansa Aceh hana meulakèe, menentukan sikap lagèe nyang wali peugöt di Gunong Halimun nyan keuh revolusi. Nyan revolusi. Jadi, meunyoe takheun revolusi, nyan berarti kon jak meugadée-gadée bak Indonesia. Kon jak meugadée-meugadée bak gob, tapi bansa Aceh menentukan nasib droe, bahwa bansa Aceh saboh bansa nyang merdeka. Teuntèe, apabila takeumbali bak self determination, mesti menentukan nasib droe, teuntèe watèe berhadapan Indonesia mungkin akan diberi pilihan. Pilihan dengan cara referendum atau pilihan dengan cara revolusi. Nyan akan diberi nyan. Kemudian, peue maksud na gantoe Malik dan Muzakir Manaf, seterusnya, di sinoe memang meunyoe berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, wajib gantoe awaknyan. Gantoe awaknyan berdasarkan sistem negara. Wali negara lagèe wali almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Dan nyan presiden gobnyan. Nyan harôh gantoe memang meunyoe peugah bicara Aceh Merdeka. Kon lôn peuduek lôn kon. Nyan berdasarkan sistem negara lôn peugah. Untuk yang akan duek nyan sesuai dengan kapasitas dan kemampuan. Jadi kemudian, nyan hal-hal lagèe meusti laén, nyan lôn na ureueng likot, na bintang lhèe, nyan fitnah. Tapi fitnah nyan sabe lôn peumeu'ah. Jadi arti jih, walaupun peue nyang neutebak-tebak droeneuh, curiga-curiga droeneuh, nyan hana masalah. Seubeutôi jih meunyoe haba lôn nyoe beutôi, neupeugot di ureueng droe nyang leubeh na mampu, lôn nyang ikot, hana masalah seubeutôi jih. Nyang penting, buet nyoe beujalan. Bèk na roh lôn pun hana meudaleh. Tapi sementara ban hana lôn serukan, ban hana lôn bergerak, dinoe nyang peukong huköm Indonesia inan, peugöt partai inan ramé-ramé aju. Ha, maka oleh sebab nyan lôn isi kekosongan keu Teungku. Jadi apabila singoh, meunyoe lôn peugah na lhèe boh tahap, baru itamong keu revolusi. Nyoe panyang, nyoe harôh tabri penjelasan. Beda ureueng droeneuh teumanyong kan, meunyoe lôn leubeh penjelasan. Saboh geukheun Dewan Persiapan Revolusi. Nyoe pajan meurumpok nyan, nyoe watèe tagerakkan seumangat ilèe. Watèe na aksi-aksi ubit ilèe, aksi gerakan-gerakan ilèe, bèk piôh-piôh. Baru kemudian tapeugöt geukheun persiapan revolusi. Watèe ka persiapan revolusi, nyan geukheun duek pakat. Na ulama inan, na teungku dayah inan, na mahasiswa inan, na ureueng luwa nanggroe inan, na teuntra-teuntra nyang mewakili mantong darah peujuang inan. Nyan baru bentuk, baru untuk talahirkan saboh kongres nyang menunjukkan soe ureueng nyang tanggung jaweueb inan, soe nyang pasang badan inan. Mungkin saja kon Teungku Syeki lé. Bisa saja Teungku Ketua Pesana, bisa saja Teungku John, bisa saja Teungku Adi, bisa saja Teungku Klinik Janda. Yang hasil dari kesepakatan bersama. Baru kemudian langkah kedua, geukheun peugöt persiapan kemerdekaan. Apabila singoh lahé revolusi nyoe, maka bangsa Aceh harus disambut dengan kemerdekaan. Ka na presiden, ka na wali negara. Ha, berarti nyan mandum tulak mandum panglima-panglima nyang ka jeuet keu panglima pramuka, gantoe mandum kepada panglima nyang mantong ideologi Aceh Merdeka sesuai dengan baiat. Lôn kira meunan Teungku Ketua Pesana. Jadi, meunyoe lôn jelaskan tentang Aceh nyoe hanseb 5 menit, beumerdeka Aceh hanseb. Nyoe kheun tahapan-tahapan nyang jeuet lôn sampaikan secara rangkuman. Göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeuet. Mungkin sebelum talanjut ke moderator nyang laén, inoe na tanggapan bak Teungku Ketua Pesana? Na, na. Boleh tak apa? Lagèe nyoe kan. Kalau untuk produksi rakyat, untuk droe peubuet nyan, untuk penghancokan nyang misi-misi dari Jakarta, nyang suruhan dari Jakarta, lôn peugah ata nyan. Tapi kalau beutôi-beutôi tamakbuet, berarti jih gerak referendum. Kalau gerak referendum, neuhimbaukan tanyoe uroe nyoe harus referendum. Tanggai pulan, tanggai pulan. Seluruh Aceh meugerak nyan. Tapi droe hana beurani nyan, cok sikap nyan. Karena pakon? Na ureueng-ureueng nyang tertentu untuk teuralat droe. Ulakèe meu'ah lôn Syeki. Karena pakon? Kan? Apabila droe beutôi-beutôi dalam perjuangan, tetap neugerak referendum. Nyang kalau nyan neugerak, tetap seluruh Aceh beudôh. Jroh ka habéh Teungku Ketua Pesana. Jeuet, jinoe talakèe, jeuet, pending ilèe siat Teungku Syeki, jinoe talakèe pendapat bak Teungku Adi ataupun Armet. Tamong Teungku. Gèt, terima kasih. Meunyoe bak lôn seupeundapat lagèe Teungku Pipi Aceh peugah bunoe. Memang buet nyang peubuet lé Syeki nyoe jroh beutôi nyang lagèe geupeugah, ideologi nyoe sikap meunan, nyoe untuk peukara Aceh Merdeka ka beutôi lagèe geupeugah nyan. Cuman uroe nyoe sabe-sabe tapeugah, uroe nyoe cara tapeubuet. Arti kata tapeubuet uroe nyoe lagèe contoh Teungku Syeki umpama ka mempunyai sebuah pengaruh di Aceh, meuseu lagèe ka geubentuk sebuah organisasi DCRRA. Jadi nyoe seubeuna jih meunyoe meuneuk beugrak referendum atau perkumpulan massa nyoe DCRRA beukana keumampuan untuk menampung rakyat. Jadi di bideueng dana, di bideueng keamanan dan di bideueng peue-peue mantong. Dan di bideueng pengaruh beserta di bideueng tokoh-tokoh intelektual beukana nyang na di dalam. Jadi meunyoe memang untuk keuneuk peubuet buet gerak massa. Jadi di geutanyoe uroe nyoe atas nama DCRRA meuseu. Uroe nyoe keuneuk peugrak buet saboh-saboh acara. Di uroe nyoe organisasi nyan ya anggota droe nyang peureulée geugrakkan uroe nyoe. Oh, peukara pemahaman dan ideologi uroe nyoe untuk geusampoe kepada rakyat selaku pidato, silakan. Tetapi meunyoe untuk ajakan secara umum, lôn rasa nyoe tidak akan pernah berlaku meunyoe lagée nyan cara jak buet. Contoh tapeugah umpama jinoe lôn peugét saboh organisasi, jinoe lôn na anggota umpama tapeugah ju 500 droe. Jadi lôn hanya jeuet lomba nyang 500 droe nyoe, dikarenakan ureuëng droe teuh. Jadi meunyoe taneuk pakat nyang 5000 droe atau 5 juta droe bunoe, tanyoe harus mempunyai kapasitas kemampuan dari bidang dana, dari bidang peue mantong, termasuk bak tokoh-tokoh uroe nyoe soe-soe maksud jih nyang memang terlibat nyang jeuet tapeugah, lagée geupeubuet-peubuet daripada ureuëng awai. Jadi uroe nyoe meunyoe teuntang berbicara teuntang bangsa dan nanggroe Aceh uroe nyoe, meunyoe lôn kheun nyoe harus na lhée boh bideueng. Saboh bideueng diplomasi, saboh bideueng keukuatan rakyat, saboh bideueng peperangan nyoe hana jiôh. Meunyoe ka ék uroe nyoe takoordinir di antara lhée boh nyoe, maka jeuet tapeujak buet teuntang bangsa Aceh. Meuseu umpama lôn, lôn peugah jinoe mempunyai keumampuan lôn ka di bideueng lhée boh nyan. Teuntra ka lheueh lôn persiapkan, diplomasi ka lheueh lôn persiapkan, keukuatan rakyat ka lheueh lôn, ka jeuet lôn cok alih. Ya, meunan. Jadi, uroe nyoe hanya sekedar geutanyoe mampu tagrak sekian droe. Uroe nyoe gohlom tajeuet tapeuteuh nama nan bangsa. Barô tingkat tagai jeuet tama teuh nama meuseumpama lagée nyoe lakée meuáh Teungku Syeki, DCRRA kheun. Berarti hanya barô jeuet kami selaku DCRRA nyan boleh. Tetapi meunyoe atas nama bangsa gohlom jeuet taba dikarenakan pakon geutanyoe nyoe gohlom diteurimong habéh oleh masyarakat dan rakyat bangsa Aceh. Jadi nyoe lôn rasa lagée nyan, lôn sependapat lagée Teungku Pepe peugah, ateueh nama buet nyang tapeubuet ateueh nanggroe Aceh. Ateueh nama bangsa lagée nyan, lôn sependapat. Nah, nyata peusaboh Aceh nyoe. Aceh nyoe Aceh nyang meusaboh. Contoh nyang dilakukan peumalée uroe nyoe Aceh, yaitu salah satu PA. PA ka peumalée Aceh. Kon tapeugah. Muzakir Manaf selaku pimpinan Aceh geuék sebagai gubernur, han lolos. Jadi peukhém lé awak luwa nyoe, memang cit GAM baroekon dipeugah meunaung keupada PA. Ternyata PA hana geumeunang, nyoe saboh malée bagi geutanyoe Aceh. Lheueh nyan tasambong lom deungon geurakan rakyat jinoe. Tapeugah droe teuh rakyat Aceh, bangsa Aceh ka pula nyang hadir, umpama tapeugah beujiôh, tapeugah walau ulôn hana hadir nyoe meusti 50 droe. Nyoe rakyat Aceh 50 droe keuh. Maka jih meunyoe teunama taneuk ba bangsa Aceh dan rakyat Aceh, pikir matang-matang, persiapkan matang-matang segala lini. Jadi lôn rasa lagée nyan. Ya, man, oh, masalah. Ya, silakan. Terima kasih lagée nyan mantong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih Teungku Adi. Jinoe talakée peundapat bak soe, Jum Jum, Jum Jum. Jeuet, meukalam. Jum Jum. Nah. Lanjut, Aceh bak mata donya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi Peue haba rakan mandum? Jroh. Seumangat that lôn deungoe peukara Aceh Merdeka. Lanjut Teungku, kiban? Jadi nyoe kiban lé, peue teuntang DCRA ataupun pergerakan rakyat ataupun tentang pertahanan atau kiban? Ataupun tentang diplomasi? Sesuai dengan pembahasan nyang ka bicarakan bunoe, Teungku. Mungkin ka lheueh meudeungoe bunoe yuk meunan, Teungku. Ya, betul. Ya, tinggal lanjutan aja. Ni lanjut mantong. Sang leubeh gét lôn simak lé tiga treuk, lheueh nyan treuk meunyoe na bantahan ataupun jeuet takoreksi, takoreksi bersama. Ya, inoe neupulang mantong bak ureueng laén lé. Meunan info tapi nyang mulia daripada lôn tuan, salam. Ya, kalon lakée ék jeuet, terima kasih Teungku. Lanjut Teungku Pepe lé, sigohlom Syeki. Jroh, ilôn bacut mantong peutanyaan keu Syeki dan perlu penjelasan dari pergerakan droeneuh nyoe untuk 26 Maret nyoe, tujuan dan azas manfaat yang ingin dicapai dalam aksi nyoe peue, Syeki? Nyan mantong. Jroh. Watèe ngon teumpat jeuet neujaweueb langsung ju Syeki. Kamoe silakan. Jroh, nyang phon dilèe ata Teungku Adi peugah kan. Memang ilôn ka lôn ulang-ulang bunoe kon, dari bunoe kon ka lôn peugah peureulèe na persiapan. Teuntèe sigohlom na persiapan, troh bak persiapan nyan bèk taseungab. Ha. Sinan memang watèe lôn peugah Dewan Persiapan Revolusi bunoe ka na intelektual, ka na ulama. Meunyoe gohlom troh nyan gohlom tapeugöt revolusi. Tapi nyan gerakan bansa Aceh. Lagèe peue nyang Wali peugöt lôn peugah bunoe bacut. Wali pun hana jidukong mandum bansa Aceh bansigom donya watèe phon geugerak. Lôn, umu lôn ka 57 thon, malah peugah GPK, malah macam kan. Tapi tetap nyan adalah gerakan bansa Aceh. Jadi peureulèe proses kan. Walaupun sidroe dua droe nyan bansa Aceh. Ha, peureulèe edukasi-edukasi, penerangan-penerangan. Ha, jadi kemudian karena bansa Aceh watèe tapeugah ideologi Aceh Merdeka, toh beudé kamoe muprang. Sampai Wali na saboh audio beungèh geudat. Di ureueng tanyoe asai peugah prang, asai peugah merdeka, toh beudé muprang. Ha, nyang meunan. Ha, na itu oh seumiké merdeka. Jadi peue keuh watèe gadôh merdeka Aceh watèe ka lheueh beudé. Ternyata troh lagèe Wali peugah, watèe ka lheueh beudé ka gadôh merdeka. Okey. Jadi kemudian Wali karena didesak laju beuna prang, maka geuhôi-lah pasukan-pasukan prang untuk geudidik di Libya. Nyan awai phon hana meunan cit, hana langsung prang. Langsung pendidikan, edukasi dan seterusnya. Okey. Nyan ata Teungku Adi. Dan nyan ata Teungku PP Aceh. Peue azas manfaat? Teuntèe meunyoe tapeubuet mandum manfaat inan. Karena bèk sampai kosong that, bèk sampai seungab that. Teuntèe jeuet tapeuleumah bak bansa ataupun kai beugerak igoe. Geutanyoe peue tapiôh lom, peue tapreh lom. Igoe rak 10 tampil, geutanyoe peue peugah-peugah, beugerak hana. Watèe gob beugerak, halang, hadang. Nyan azas manfaat untuk tapeuleumah bak bansa Aceh, kon peugah-peugah, tapi na aksi. Nyan, baru ketika ka na keusadaran bansa Aceh, lôn peugah bunoe, bentuk Dewan Revolusi. Ban ka kheun Dewan Revolusi, na bidang keuangan, na korlap, na ini, na itu, na ureueng pertahanan. Kan ka lôn peugah bunoe. Jadi, lôn gohlom troh keunan. Sidroe lôn pane troh keunan. Jadi, meunyoe ka ramé-ramé singoh, ka troh. Ha, jadi, peue keuh gohlom ramé-ramé, lôn preh-preh ramé-ramé, baru lôn peubuet. Oh, nyan lôn hana tanggong jaweueb darah meunyoe nyan. Maka tanggong jaweueb darah lôn sebagai bansa nyang na lam peujuangan dari sejak awai sampai uroe nyoe, lôn han akan lôn piôh. Sidroe lôn, lôn meugerak. Ha, tapi neupaham, uroe nyoe neupeucaya hana neupeucaya, neuyakini hana neuyakini, neuakui hana neuakui, sejak lôn beugerak uroe nyoe memberi penerangan baik lewat YouTube, lewat FB, lewat TikTok, nyoe meusipreuk bansa Aceh pike lom keumbali teuntang Aceh Merdeka. Jadi meunan keuh syedara lôn, meunan cit uroe nyoe tabangun hubungan. Nyoe meusipreuk bansa Aceh nyoe ka telepon ilôn meuribèe. Mungkin hana meudub ribèe ka telepon lôn, nyan bukti ka tabangun hubungan. Maka tinggai aksi. Jadi, insya Allah dua boh ka berhasil talakukan uroe nyoe. Bèk kira hana berhasil, tabangun hubungan ka berhasil. Tapeutamong ideologi Aceh Merdeka lom ka berhasil. Nyoe bukti, ka na Teungku Aceh di bak mata donya, ka na Teungku PP, ka na Teungku Adi, ka na Teungku Aceh. Oh, inoe masalah lôn hana cocok ngon ureueng droe. Ngon ureueng droe hana cocok, mita ureueng nyang cocok. Ilôn, lôn bah diikot di ureueng nyang cocok untuk sigohlom troh bak Dewan Revolusi. Ha, jadi kira-kira meunan, Teungku Klinik. Lôn hantom lôn larang ureueng droe. Pane na lôn larang. Buet neupeubuet. Bèk neuteugah buet gob laju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Teungku Syeki. Aceh bak mata donya. Kiban, ka na pendapat bak droeneuh? Lanjut. Jroh, alhamdulillah, terima kasih. Hai meunyoe tapeugah peue nyang geupeugah lé Syeki beutôi, kah? Cuma uroe nyoe pakon ureueng jiteuntang Syeki karena background gobnyan awai. Maka uroe ureueng dikalon Syeki rot background awai. Nah, bah. Takot meuramah ureueng. Tapi nyan bagi ayah jih keutabah alasan, nyang penting lé uroe nyoe na kheueh penerangan. Peukara aksi ataupun gerakan, nyan hana meusti uroe nyoe tapeubuet teungoh na gerakan tapeubuet aksi. Nyang namun uroe nyoe peureulèe that-that keu bansa Aceh na kheueh Karena apa kan geutanyoe ka krisis ideologi nyoe. Watèe geutanyoe ka krisis ideologi, maka ureueng peureulèe ureueng untuk geupeugah-peugah tentang peukara ideologi tentang Aceh. Nyang bak lôn meunan leubeh nyang mulia. Teuma leubeh nibak nyan tapulang bak rakan-rakan mungken na koreksi dan lom. Jroh, teurimong gaséh Teungku Aceh bak mata donya. Jinoe tatamong bak Teungku Aceh nyang barô tamong. Kiban na peundapat inan? Teungku Aceh? Assalamualaikum. Na trang su lôn keunan? Trang, trang. Trang nyang mulia. Lanjut. Saleuem keu aduen-aduen lôn nyang inan. Jadi meunoe Teungku Syeki, beuklam teuma jih na lôn tamong. Nyoe haba lôn beuklam lôn ba keunoe. Cuman hana ipeuék-peuék. Peurtanyaan lôn adalah, droeneuh lôn deungoe awai na teulibat masalah ngon Din Minimi. Peue jeuet hana neugrak, malah Din Minimi meunyeurah. Ka phon lé. Nyang keudua, droeneuh neupeuklam na neupeugah bahwa droeneuh dekat ngon awak Jawa nyan, ngon Jokowi dan ngon ureueng laén seubatas ngon ataupun keureuja. Jinoe tabuktikan keu ureueng nyoe meunan cit. Gobnyan geukeureuja inan, geuduek keu dewan, geuduek nyoe ka lheueh teuntèe gobnyan pengkhianat. Nyan inan. Nyoe pukon droen. Ha, nyan tulông jaweueb Teungku Syeki. Peue jeuet awai neugeusé watèe Din Minimi. Gèt, teurimong gaséh Teungku Aceh. Mungkin Teungku Syeki, Aceh bak mata donya ngon Teungku Aceh rab-rab sama peurtanyaan jih. Yaitu masalah jejak digital droeneuh, ya, ataupun arah-arah peujuangan droeneuh nyang ka u likot. Mungkin nyan nyang peureulèe geuteupeue lé ureueng nyoe nyang lagèe peurtanyaan tanyoe. Jeuet neujaweueb Teungku Syeki. Tamong Teungku Syeki. Anda, teurimong gaséh keu droeneuh mandum, Teungku Aceh mata donya, Teungku Aceh kan. Sabe lôn peugah, meunyangkot deungon peue nyang teujadi di Aceh nyoe bèk neutanyong bak lôn. Bèk neujak peusoalkan pribadi lôn. Karena nyang cok masalah nyoe nakeuh bak MoU Helsinki. Nyang cok nyan hana roh lôn hinan. Lôn kon panglima watèe masa awai. Lôn kon peutinggi watèe masa awai. Nyan sumber masalah. Jadi meunyangkot peurtanyaan droeneuh, sosok lôn hana galak bèk neuikot, lôn peugah. Meunyoe sosok lôn hana galak karena lôn pernah, lôn dukung Jokowi watèe nyan, nyan pilihan, karena lôn nyoe kan pilihan nyang na di Aceh. Karena lôn ka itamong di dalam sistem pengkhianatan, karena itamong lôn dalam sistem menyerah. Karena watèe prang tu hana menyerah, lôn di Australia umpama jih. Hana sangkut paut ngon hukum-hukum nyan. Tapi nyan kan masa ka lewat tanggal 2019, tok sigoe talakukan nyan, oke? Kemudian tanyoe dalam talakukan nyan terus bergerak untuk kepentingan Aceh Merdeka tadi tapeugah. Cuman hanya talapik droe teuh bak nyan. Oke? Tapi uroe nyoe lôn ka hana lé lôn peugah masalah Jokowi. Nyang na lôn peugah masalah ideologi Aceh. Nyoe nyan cocok, nyan neucok, hana payah neuikot lôn umpama jih. Nyan ka saboh nyang jeuet lôn jaweueb. Meunan cit masalah si Din Minimi. Ka lheueh lôn peugah, nyan mandum urusan gob, kon urusan lôn. Nyan si Din Minimi, urusan si Din Minimi. Bang Wandi, urusan Bang Wandi. Nyan hana urusan ngon lôn. Karena nyan adalah nyang peugerak droe si Din Minimi, nyang treun droe. Cuma geutanyoe silaturahmi, karena galak ketika na pertahanan-pertahanan nyang meulawan. Toh galak, tajak taikot sigoe takalon. Deungon ban ka itreun takalon lé lom peue hasil nyang jipeulaku lé awaknyan. Jadi nyan hana urusan lôn, nyan urusan gob laén. Meunan cit Bang Wandi, nyan urusan Bang Wandi, kon urusan lôn. Gobnyan ék gubernur peue gobnyan. Karena geutanyoe na di dalam Aceh nyoe interaksi. Ha, nyang penting lôn ka hana lé ngon Irwandi, hana lé ngon jak kunjong si Din Minimi nyang na uroe nyoe, lôn jak peugah teuntang Aceh Merdeka. Meunyoe nyan cocok, neuikot bak nyang lôn peugah, bèk neuikot lôn. Nyang penting uroe nyoe, pendidikan nyang peureulèe lôn peugah, nyan peureté-peureté Muzakir Manaf, peureté-peureté Malik Mahmud, nyan ureueng nyang tanggong jaweueb teuhadap MoU Helsinki, kon droeneuh kon lôn. Peue mantong göt brôk, awaknyan harôh tanggong jaweueb. Seudangkan geutanyoe korban. Korban. Jadi meunyoe ureueng korban kan sah-sah mantong. Keunoe sigoe, keunrieh sigoe, ureueng korban. Tapi nyang peureulèe neupahami, lôn peugah nyoe ka meuthon-thon teuntang Aceh Merdeka. Uroe nyoe soe nyang bergerak, bergerak laju. Ketika lôn bergerak hana neuikot, hana neuikot bak gerakan nyang lôn peubuet nyoe, neupeugah lé ureueng droeneuh nyang kira-kira hana meubalot-balot lagèe pikeran ureueng droe. Nyan nyang peureulèe inoe tapeugah perbandingan jih. Ha, lôn kira meunan Teungku meutuah nyang jeuet lôn sampaikan. Lôn ka lheueh lôn peugah, lôn manusia biasa. Hana luput dari kesalahan dan kesilapan. Tapi uroe nyoe, lôn ka lôn bergerak lôn untuk menyampaikan ideologi Aceh Merdeka. Sedangkan awak Putih Malik, awak Putih nikmat laju jih dalam jabatan RI nan. Ipeuduek burung garuda, ipeuduek macam-macam. Syeki, mungkin ka nyan pembahasan nyang ka tabahas nyoe. Jeuet Teungku Syeki, terima kasih. Jinoe, mungkin nyoe nyang terakhir, sesi terakhir dalam watèe 2 minit sapo mantong, karena berhubung ka leuho pih. Nyan bu coro pih gohlom lheueh dum nyoe, teungeut pih gohlom seb. Jinoe talakèe ju tameulai dari Teungku PP Aceh. Mungkin pesan-pesan terakhir ataupun pendapat terakhir, 2 minit sapo. Lanjut, Teungku PP. Kesimpulan. Terima kasih. Jadi, tujuan pertanyaan lôn bunoe tentang azas manfaat dari aksi yang ingin geucapai lé Syeki bunoe, sebenar jih meunyoe geujaweueb bunoe deungon secara profesional, mungkin nyan sebuah dakwah atau pemahaman nyang beutôi ateueh rakyat nyang deungoe kan. Tapi jawaban Syeki bunoe sangat simple. Hanya untuk, kiban peugah, untuk embong. Kiban peugah, "Pak kai beudôh, bansa Aceh kai beudôh." Nyan cuman azas manfaat. Nan lôn rasa hai jak buet Syeki lagèe nyan. Ilôn lôn nilai dari jawaban droeneuh bunoe, padahai pertanyaan nyan cukup lhok, bunoe pertanyaan nyan Syeki. Tapi deungon neujaweueb simple lagèe nyan, nyan menunjukkan droeneuh dalam aksi nyoe hana profesional droeneuh. Droeneuh berarti hana neutreun lé u lapangan, neumeureumpok ngon tokoh-tokoh, ngon ceurdikawan, atau ureueng-ureueng nyang memang akan geususon saboh konsep untuk neupeujak buet. Nyan. Nyoe watèe lôn eu jawaban droeneuh lagèe jak buet nyoe lagèe inisiatif droeneuh secara pribadi. Sehingga jawaban-jawaban nyang lahé bak droeneuh bersikap pribadi, hana mewakili bansa Aceh. Nah, padahai nyang neujak buet nyoe adalah neuangkat bansa Aceh. Nyoe nyang sangat lôn sayangkan. Jadi dari jawaban droeneuh meunoe, nyan ka dapat lôn pastikan bak 26 Maret nyoe, paléng le ureueng jak lagèe awai-awai kadang, 11 droe, 25 droe, nyang keu meunan sagai. Karena peue? Jak mita gah sagai nan. Ya, hana azas manfaat yang membangkitkan semangat bansa Aceh nyoe. Ya, man meuseu neupeugah eunteuk nyoe untuk tatuntut bak Belanda untuk dipulang seujawa prang lé Belanda atau hal-hal laén yang membangkitkan semangat bansa Aceh untuk ibeudôh ijak. Nyoe meu jawaban lagèe nyan droeneuh Syeki beutôi-beutôi memang hana profesional. Saran bak lôn sebagai penutup, Syeki, berarti neumeureumpok lé ngon tokoh-tokoh Aceh, cendekiawan, mahasiswa, ya, neubicarakan lé hal nyoe, neupeugöt konsep nyang jeulaih saboh untuk aksi nyoe. Supaya peue? Bahasa-bahasa dari jawaban droeneuh nyoe profesional. Ya, sehingga peue? Na nilai-nilai nan nyang bermanfaat. Meunan Syeki. Gèt, teurimong gaséh Teungku PP Aceh. Jinoe talakèe ju bak Teungku Aceh, 2 minèt mantong. Tanggapan terakhir, dan leuho. Assalamualaikum. Salam. Teungku Syeki, meunyoe lagèe nyan neupeugah droeneuh bunoe jawaban droeneuh bunoe, bèk neuungkit masalah pribadi lôn nyan jeuet Syeki. Di aneuk bansa nyoe harôh jiteupeue. Profil droen dari jejak droen dari awai sampoe jinoe profil droen harôh jiteupeue. Meunyoe hana jiteupeue, hana soe keuneuk ikot Syeki. Nyan jalan teuh ka salah lé droeneuh. Mandum aneuk bansa peureulèe jiteupeue, nyang ineuk jikot jih nyan peureulèe jiteupeue profil jih. Nyan harôh neupahami, meunyoe jawaban lagèe droeneuh, aneuk umu 12 thôn jijaweueb. Mangat tapeugah nyoe meu'ah. Ha, nyoe meu'ah, kon masa jih lôn halang peujuangan droeneuh, silakan, lôn hargai peujuangan droeneuh. Tapi cara gaya droeneuh kureueng profesional. Enam tang lôn hana lôn peugah haba, lôn tamong ureueng laén. Gèt, teurimong gaséh bak Teungku Adi ataupun Teungku Armet. Na pendapat terakhir Teungku Armet ataupun penjelasan terakhir? Gèt, terima kasih. Meunyoe bak lôn uroe nyoe, meunyoe teuntang peukara tapeugah haba Aceh Merdeka, nyang payah tapeujiôh ilée peukara MoU dan partai, dan juga uroe nyoe ateueh nama neuduek-neuduek peumeurintah Indonesia Jawa nyang untuk peukong huköm Indonesia Jawa, nyoe payah tatinggalkan secara pribadi, berbicara merdeka. Dan berbicara tentang kelompok-kelompok lagée contoh nyang ka geupeubuet lé Syeki uroe nyoe, insya Allah bak geutanyoe na dukungan ateueh nama buet nyang geupeubuet nyan mantong beutôi nyang geupeubuet. Tujuan uroe nyoe dan niet dalam até gobnyan geutanyoe teuntée saja hana tateupeue. Tetapi uroe nyoe kalau mengenai tentang hal organisasi peubuet, ya bergeraklah secara organisasi. Jadi agar diterima oleh masyarakat, maka organisasi tersebut peubuetlah buet nyang bacut-bacut, tetapi beubeutôi dikalon daripada masyarakat, sigohlom geuteupeue mandum-mandum. Meunyoe berbicara tentang bangsa Aceh, maka uroe nyoe beumatang-matang, ingin jadi seorang deklarator, seorang pelaksana Aceh Merdeka. Lagée contoh Teungku almarhum Muhammad Hasan di Tiro uroe nyoe, nyoe ureuëng ka berpikir cukup matang, ka ék geupeubuet segala lini dari pihak diplomasi, peperangan secara bersenjata dan secara masyarakat, uroe nyoe nyoe ka geukuasai, maka barô jeuetlah taduek geutanyoe sidroe ulée. Jadi, meunyoe lôn rasa uroe nyoe mandum-mandum geutanyoe sama-sama mempunyai hak juga lagée Syeki, umpama sebenar jih dari saran-saran rakan-rakan meunoe beutôi, teuh nama keubanan bangsa dan rakyat Aceh, otomatis payah beutôi-beutôi geuseumike cara pelaksana agar geutanyoe uroe nyoe dicap benar. Jadi meunyoe bak lôn lagée nyan mantong. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Insya Allah merdeka. Terima kasih Teungku Adi. Jinoe mungkin kesimpulan ju ataupun sigoe jinoe respon mandum Syeki ubena nyang tanggapan-tanggapan tanyoe, sekalian penutup aju, 2 minit ataupun 3 minit. Nyoe watée keudroe Teungku Syeki. Tamong Teungku Syeki. Jroh, subhanallah, keu seumangat keudroeneuh, saleuem keu mulia lôn keudroe mandum sebagai bangsa nyang mulia. Lôn hantom lôn hina-hina ureuëng droe, hantom lôn bantah-bantah ureuëng droe mandum. Karena nyang penting bagi lôn, penting peubuet, bék neuyue bak gob peubuet laju. Ketika gob peubuet kureueng beutôi, seuharôh jih neupeuleumah buet droe nyang leubeh beutôi dan neupeubuet laju nyang leubeh beutôi. Jadi, teuntée watée tapeugét diskusi nyoe, han leungkap tabi peumaparan sampai 30 ôn buku dalam konsep gerakan nyoe sigoe peugah aju. Karena 2 menit, 3 menit tapeugah haba, nyang dikoh-koh segala macam kan. Teuntée han habéh. Ya, ya. Tapi nyang ka tapeugét acara tanggai 26 nyang ka jeulaih untuk menarik mandat perang, maklumat perang Belanda. Nyang ka na nyoe ka lheueh tasiapkan pernyataan-pernyataan lengkap. Nyang keudua, itu ka lheueh tapeugét lom pernyataan sebagai bangsa nyang meudelat ateueh tanoh ie droe. Nyang ka lheueh tasiapkan, nyan ka pasti nyan, nyan hana mungkin han. Cuman hana lôn jelaskan, karena han sép watée. Ha, jadi ka neujelaskan lé ureuëng droe, berarti ka göt. Lôn hantom lôn bantah ureuëng droe. Jadi kemudian, nyang sangat penting uroe nyoe, lôn sabe lôn peugah. Lôn nyoe manusia biasa, hana luput dari kesalahan dan kesilapan. Teuntée nyang salah lôn tobat, lôn lakée meu'ah bak bangsa sabe-sabe. Sabe-sabe kan, kon sigoe. Ha, kemudian lôn hana lé lôn teruskan bak nyang salah ketika nyang ka salah. Teuntée lôn manusia lom, bisa saja luput lom salah. Ka meunan? Tapi nyang sangat penting, uroe nyoe nyang neupahami nyang lôn peugah-peugah. Apabila droe hana yakin terhadap gerakan lôn, tapi yakin kepada misi gerakan, neucok lé ureuëng-ureuëng droeneuh deungon ka lôn teubar luahkan seluruh dunia. Lôn ka lôn peugah singoh kon lôn nyang bergerak. Ka lôn peugah sabe. Bék neupike keu lôn, nyang penting buet nyoe beujalan. Kiban cara. Ha, ka lôn peugah na Dewan Persiapan Revolusi, na Dewan Persiapan Kemerdekaan. Ka lôn peugah mandum. Teuntée kiban cara persiapannya han sép watée lôn peugah 2 menit. Panyang that-that lôn peugah, peugah di luwa hana profesional. Ya, hana upeue. Teuntée droe nyang profesional. Nyoe droeneuh profesional, lôn hana profesional, neupeubuet lé ureuëng droe nyang profesional. Berarti lôn hana profesional, neupeubuet droe, toh cara droe neupeubuet. Gerak bak tanggai 26, ikot lôn, meunan. Serukan, sampaikan, singoh tiba-tiba geuramé, hana peugah, hana meucéh nyan peugah gerakan lôn, gerakan ureuëng droe, tem buet nyan beujalan. Nyan jih nyang peureulée tapike. Bék watée tadiskusi, sang-sang lawan lôn laju-laju. Lôn laju-laju nyang peugah teuntang peusoalan nyoe. Padahai neutamah dukungan di ureuëng droeneuh, nyoe lôn pun kujak, nyoe lôn pun kujak. Ha, nyoe seumusti jih. Bék neujak droe jeuet cit Teungku Syeki bah kamoe peugöt buet. Nyan deh leubeh göt teurimong lagée nyan. Göt lagée nyan mantong Teungku Klinik Janda. Ha, lagée nyan. Meunyoe lôn panyang lom, pasti panyang that, mungkin akan leubeh profesional dari haba. Cuman takoh-koh kali ni kuaté, teuntée han leungkap mandum. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cuman sigohlom tatôp meunoe saya kira, watée na mantong 6 minét tu, jinoe mungkin Teungku Pepe na teumanyong, untuk langsung geujaweueb lé Teungku Syeki, jeuet Teungku Pepe. Mantong na watée. Mungkin na nyang kurang jeulaih. Ya, meunyoe bak lôn Syeki kan. Lôn hanya saran lôn bi karena memang pernyataan-pernyataan droeneuh nyan han masuk akal. Ya. Karena peue? Lôn nyang lôn inginkan, bansa Aceh nyoe bék malée sagai. Karena peue? Lôn ka lôn peugah haba lagée nyoe, ka lheueh lôn eu fakta sabat. Padum goe ka neupeugah aksi, watée neupeugah haba bak media, sang-sang beureutoh nanggroe singoh ijak Banda Aceh. Tapi ban troh keudeh siblaih droe, ibi watée 15 minét. Nyoe ateueh dasar nyoe keuh lôn beudôh Syeki. Supaya peue? Nyang neupeubuet lé droeneuh nyoe bermanfaat. Nyan, kon lôn neuk teuntang droeneuh. Ha, kenapa? Lôn sarankan droeneuh sagai, karena lôn hana mampu. Ha, mungkin meunyoe lôn mampu ka beurakan ka lôn beudôh ikeue kan. Ha, tapi bak lôn nyang na sagai, saran keu droeneuh. Ha, neutreun u lapangan ilée, neumeurumpok ngon tokoh-tokoh, ngon cendekiawan, ngon mahasiswa. Ya, neulakée kiban konsep tapeugét nyoe. Istilah jih, watée neusampaikan bahasa-bahasa nyang sampaikan droeneuh, dinilai lé bansa Aceh nyoe, nyan ka beutôi nyang Syeki peugah. Tapi meunyoe nyan hana neupeubuet ilée, bahasa-bahasa nyang neusampaikan beusifat pribadi. Nyan. Pemikiran-pemikiran nyang lahé bak droeneuh sagai. Nyan. Sehingga dianggap droeneuh hana profesional. Nyan ban Syeki. Meunan Syeki. Jeuet. Jeuet, jeuet. Langsung neujaweueb ju Teungku Syeki, hana meudaleh. Jroh, gobnyan ka hana muphom ngon lôn, nyang ka muphom ngon para tokoh ulama, lôn jak meudum lôn jak. Inoe kan tinggai keusadaran. Tinggai na rasa tanggong jaweueb darah. Tinggai nyan. Meunyoe lagée saran droe, habéh lôn jak, lôn barô 3 buleuen, aktif that-that 3 buleuen, hana lôn wéh-wéh, habéh ureuëng lôn kunjungi. Habéh ureuëng lôn kunjungi, nyang jeuet lôn kunjungi, teuntée teubatai, hana mandum-mandum cit. Jadi, para tokoh, mandum ka lheueh takunjungi. Tapi tinggai keusadaran, Teungku, kan. Nyan kon hak lôn bi keusadaran keu ureuëng mandum. Teuma lôn tugaih, lôn bi, lôn peugah bunoe lhée boh keurangkai lôn peubuet. Membangun hubungan, lôn ka lheueh lôn bangun hubungan, teumasok ngon Teungku PP. Hantom lôn hina, hantom lôn kheun keudroe barangkapeue, karena droe hana urusan ngon MoU Helsinki. Seandai jih droe Malik Mahmud, mungkin droeneuh jeuet neubi argumen watée lôn kheun keu Malik Mahmud. Ternyata kon, nyang jeuet keu masalah ngon lôn watée lôn kheun keu Malik Mahmud. Nyan lucu cit kadang-kadang. Meunan cit lôn kon, hana lôn kheun keu Teungku Adi sapeue, karena Teungku Adi kon panglima, kon Muzakir Manaf. Seandai jih nyoe Muzakir Manaf, mungkin gobnyan meunyoe hana cocok, jaweueb haba lôn. Nyan leubeh cocok. Sedangkan lôn nyang kupeugah, bangkitkan seumangat peujuangan. Bangkitkan seumangat peujuangan. Tinggalkan nyang peukong-peukong peunjajah meunyoe peugah droe ingin melanjutkan ideologi Aceh Merdeka. Nyoe gét neuseurah bak lôn mandum. Beuna rasa keusadaran bansa Aceh. Tapi meunyoe ureuëng droeneuh hana lé peureulée bangkit ideologi Aceh Merdeka, peukong laju MoU Helsinki dan partai politik lôn pun hana lôn larang. Ha, jadi tinggai pilihan. Meunyoe pilihan peukong NKRI, jak bak partai, jak bak MoU. Meunyoe peureulée peukong ideologi Aceh Merdeka, tinggalkan nyan. Nyan penerangan nyang lôn bi. Tinggai keusadaran. Ha, lôn pike meunan Teungku Klinik Janda, lôn lé di Aceh, kon lôn peugah-peugah, lôn peubuet. Tapi lagée mampu lôn peubuet. Jadi hana mungkin lôn jak peubuet, beutroh lôn peubuet nyoe beumeurdeka singoh. Rak wali, 30 thon, geupeubuet keureubeuen ureuëng 30 ribée, bak ujong-ujong soe cit. Karena pakon? Dikhianati perjuangan oleh bandit-bandit nyan. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inoe, talakée pendapat lé Syeki kon dari para pendengar nyang ka bunoe geusimak ayub, empat ka na mewakili dari Teungku Buni. Ya, jeuet neubi pandangan ataupun pendapat Teungku Buni bacut tentang nyang ka tabahas bunoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nyoe ilôn pih barô lôn tamong tanyoe, jadi hana lôn teupeue peue bah meunoe kon nyan hana lôn teupeue cit. Cit tapulang mic bak ureuëng laén mantong. Teungku Klinik. Ya. Nah, jadi bah bak lôn siat, eh? Jeuet, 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 boleh. Jadi, meunoe taneuk tanggapi teuntang peukara Teungku Syeki peugah bunoe. Memang uroe nyoe Teungku Syeki beutateupeue bahwa bansa Aceh uroe nyoe ka meuideologi Aceh Merdeka. Ka meuideologi uroe nyoe bahwa sanjih ka geuteupeue peukara MoU dan peukara pulan-pulen nyoe, uroe nyoe ka teupeungeut, ka geuteupeue. Cuman sagai uroe nyoe nyang dikhawatirkan oleh rakyat Aceh nakeuh peukara peunggerak geukheun. Uroe nyoe droeneuh ka seulaku menjabat sebagai Presiden DCRRA geukheun. Arti kata seubeuna jih nyang diharapkan lé masyarakat nyoe, nyoe nyang droeneuh peubuet nyoe beutôi, seubeuna jih ka beutôi. Cuman nyang peureulée sagai uroe nyoe daripada droeneuh uroe nyoe untuk perkumpulan massa putra nyang ka neupersiapkan uroe nyoe. Karena dari dilée kan di saat tapeugah haba phon uroe nyoe perlu neubentuk ilée adalah struktur organisasi droeneuh. Oleh nyan keuangan droeneuh, keamanan droeneuh, setingkat teuh uroe nyoe geutanyoe tatampung daripada nyan karena geutanyoe penggerak. Karena apapun cerita uroe nyoe bukanlah masyarakat hanya sekedar tapeugah mantong, na sadar droeneuh masyarakat. Ya, meunan na pulan droeneuh masyarakat, na pulen droeneuh masyarakat, kon nyan nyang dibutuhkan lé masyarakat uroe nyoe. Nyang dibutuhkan lé masyarakat uroe nyoe adalah umpama tanyoe peureulée ureuëng uroe nyoe 1000 droe, taneuk ba u Banda Aceh. Jadi nyoe di dalam 1000 droe uroe nyoe putra nyang ka tasiapkan keu ureuëng nyan. Ya, meunan. Di na ka anggaran uroe nyoe ka tasiapkan uroe nyoe untuk peugöt dapur umum, adaptasi pulan-pulen. Nyoe nyang peureulée tapeubuet dikarenakan geutanyoe sebuah organisasi selaku penggerak. Ya. Jadi lagée nyan Syeki nyang peureulée tapeubuet. Meunyoe buet ka beutôi, ya, Teungku Boni. Tapi peureulée peugah uroe nyoe masyarakat terlalu, tiban peugah. Ya. Bahasa-bahasa lumpoe. Teungku Boni, na tu. Kiban? Nyan Teungku Boni ka geuseurahkan bak droeneuh, neukendalikan forum lé droeneuh Teungku Boni. Jroh, jroh, jroh. Ni ka geubeurangkat Syeki. Bagah that geubeurangkat. Ang keu nyan keu. Hai tapeugah tayue peusiapkan péng meudua M mangat tapeugrak masa. Beupané na teuma ureuëng mita péng. Ya, betul, betul, betul. Aci meunyoe na péng, nyan katakan. Ya, nyoe geupeugah ka meuthon-thon ka geupeugah geugrak buet, geupeugah geuedukasi, meurumpok ngon po nyoe, meurumpok ngon po jih. Nyoe lôn kan, bahasa nyan lôn patéh, apabila aksi-aksi gobnyan nyang ka padum goe ka nyan, beutôi deuh inan. Ha, nyoe aksi 25 droe, 11 droe, bi watée 15 menit. Ha, jadi nyang geupeugah nyan sehingga peue hai tamong bak ileumèe akai teuh. Meuseu ka lheueh geupeugah, ka lheueh meurumpok tokoh-tokoh nyoe, tokoh-tokoh jih, ka lheueh geutreun lapangan macam-macam mandum. Tapi ka hana bukti. Oh, meunyoe masalah geupeugah keusadaran. Ilôn ka lheueh kuyak peugah-peugah, tapi nyan teugantung keusadaran. Nyan kon saboh jawaban. Ya, karena peue? Tanyoe setiap na misi harus takaji lé, ék na hasil jih. Nyan ban. Teu memang hana hasil, ya bèk tagrak. Karena peue? Malèe droe dan teuk. Karena peue keuadaan nanggroe jinoe? Meunyoe tajak keunan u Banda Aceh taba masa 50 droe atau 30 droe, nyan ikheun dilèe gob, ikheun, awak-awak hana meurumpok. Aku Syeki ka geuplueng. Aku ya beda geuplueng. Jeuet, lanjut, Yong Kodi. So, lanjut, ya. Ya, jadi meuseu lagèe geugrak-grak nyan meuseu hana keubarô kheun, hana kajian nyang leubeh luwah, hana mampu geupastikan keukuatan massa nyang akan datang, nyang akan hadir u Banda Aceh. Nyan teuk nyang na ikheun geuh, "Hei, hai, peuté-peuté hana meurumpok tumpôk, kajak demo lom, di buleuen-buleuen puasa lom, sang brat deuk ka." Nyan nyang sangat tasayangkan. Ha. Jadi kiban cit tajak buet, beu-ék beuka takuasai, nyoe masa ka beutôi-beutôi troh 5.000 droe atau 10.000 droe. Ka mampu nyan tapeutanggung jaweueb. Ha, jadi penilaian dari bansa droe teuh jroh, abéh nyan dokumentasi nyan watée takirém keudeh u luwa nanggroe pih ditanggapi leubeh gét, ha, na azas manfaat inan. Ha, nyoe judul buet raya panyang tapeugét. Ha, tapi azas manfaat jih hana, nyang meunan. Gét lagée nyan lé Teungku Adi, Teungku Pepe. Watée pih ka leuho ka. Istirahat, istirahat. Lôn secara pribadi lôn lakée meu'ah cit Teungku Pepe, Teungku Adi, kadang na kata-kata nyang kurang sopan ngon ureuëng droeneuh. Jroh. Jroh, Yang Mulia, saban cit. Kadang na kata-kata lôn nyang berlebihan, lakée meu'ah leubeh dan kureueng. Gét, Teungku Pepe, sigohlom neuplueng Teungku Pepe neu-DM lôn rot likot. Singoh goe uroe Minggu, lôn kirém location. Singoh.